Bam, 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 bam. Hello all, welcome to Rem Tene, a Latin podcast that uses comprehensible input to help beginner and intermediate learners of Latin acquire the language in a fun and compelling way. Remember that we speak twice in these episodes, once slowly with words and phrases occasionally defined in English, and again at a more natural speaking speed with no English definitions. If you enjoy this, you can support us on YouTube, you know how, liking, sharing, subscribing, so on and so forth. You can also support us on Patreon for the cost of only a cup of coffee per month. I am a full-time teacher. Ilsa, co-founder of Latinitas Animi Causa, Latin for Fun, is a full-time PhD student. So all of your support helps us to do what we do here at Latinitas Animi Causa. That said, everything on this podcast will always be free. We'll never charge you a nickel for any of it. So don't worry about that. But your support is appreciated and helpful. Thank you for joining us. Let's get to the episode. Sat nugarum ad rem. Salvete, sodales, haec series est Rem Tene, est series sermonum latinorum ad linguam latinam discendam. Mihi nomen est Andreas, et hodie de fine anni scholastici loqui velem, about the end of the school year, de fine anni scholastici loqui velem. Hic in Nova Anglia annus scholasticus mense junio finem habet, has its end, finishes, finem habet. Fines anni scholastici duas res secum ferunt, gaudium et tristitiam. Fine anni scholastici discipuli multum gaudent, quod ad finem advenerunt. They have arrived, they've gotten to. Advenerunt. Et nos magisteri multum gaudemus, quod ad finem advenimus. Et multi discipuli gradu ornantur et honorantur. They are decorated and honored by a degree. They graduate. Gradu ornantur et honorantur. Hic finis, hic honor, maximum gaudium secum fert. Multum ipse gaudio quod hunc honorem accipiunt. Videre discipulos, quos novara multos annos, whom I've known for many years, quos novara multos annos, diplomata sua accipere, summum gaudium secum fert. Non solum autem gaudium secum fert, sed etiam tristitiam, nam est tempus vale dicendi, of saying goodbye, vale dicendi. Finis huius anni scholastici difficillimus fuit. Nam omnes discipuli qui hoc anno diplomata sua acceperunt, non solum mihi cari, dear to me, mihi cari, ut omnes discipuli mei, sed etiam alter alteri to each other, alter alteri carissimi fuerunt. Fuit quasi parva familia linguae Latinae. Ea videre, quae eis futura sunt, gestio. I'm excited. Gestio. Si hoc spectatis discipuli carissimi, vobis maxime gratulor. I congratulate you all, a whole bunch. Vobis maxime gratulor. Bene. Iterum totam rem dicam Calerius et sine vocabulis Anglicis. Salvete, sodales, haec series est Rem Tene, est series sermonum latinorum ad linguam latinam discendam. Mihi nomen est Andreas, et hodie vobiscum de fine anni scholastici loqui velem. Hic in Nova Anglia annus scholasticus mense junio finem habet. Fines anni scholastici duas res secum ferunt, gaudium et tristitiam. Fine anni scholastici discipuli multum gaudent, quod ad finem advenerunt. Et nos magisteri multum gaudemus, quod ad finem advenimus. Et multi discipuli gradu ornantur et honorantur. Hic finis, hic honor, maximum gaudium secum fert. Multum ipse gaudio quod hunc honorem accipiunt. Videre discipulos, quos novara multos annos diplomata sua accipere, summum gaudium secum fert. Non solum autem gaudium secum fert, sed etiam tristitiam, nam est tempus vale dicendi. Finis huius anni scholastici
difficilimus fuit, nam omnes discipuli qui hoc anno sua diplomata acceperunt non solum mihi cari, ut omnes discipuli mei, sed etiam alteri carissimi fuerunt. Fuit quasi parma familia lingua latinae. Ea videre quae eis futura sunt gestio. Si hoc spectatis discipuli carissimi, vobis maxime gratulor. Bene, satis est. Haec hodie habui quae digerem. Quid vos? Vos ne quoque ad finem anni scholastici pervenistis, aut discipuli, aut magisteri? Sunt ne vobis etiam bonae memoriae, illius temporis quo ornati estis sed honorati estis gradu? Nobis scribere potestis apud situm nostrum abesnelac.com linea inclinans contact. Potestis quoque scribere in commentariis infra. Volumus audire responsa vestra, ergo scribite. Gratias vobis agimus quod nos loquentes auditis. Et ut semper patronis nostris qua maximas gratias agimus, si vultis fieri patroni nostri ite ad ligamen quod infra positum est. Speramus fore ut hoc episodion vobis placeat. Si placuit, spectate hoc episodion, multum vobis placebit. Curate, ut in proximum aleates. Et memento te, Rem Tenete, verba sequentur.